Kutambahi sitik, kepeken rencana pagi nge impal kami Bapa David, Ibu Diken, e maka erbelas kam, uga maka bekas pusuhndu bage ban. Perpulungen si rate ceda, i bas wari si nderbih, impal kami Bapa David Tarigan, enggo leben nadingken kita berkat ndahi Dibata. Memang bas tahun si terakhir enda, enggo rusur sakit impal kami, terlebih-lebih bas sebulan terakhir enda, enggo ndekah ia iopname. E maka bas wari si nderbih, enggo leben ia nadingken kita. Umurna 76 tahun. Labo kurang tambar. Dokterna pe si sikap kerina, tapi peraten Dibata si jadi, kesah la tertagangi. Bage me ning kami anak berundu. Tah piga-piga kam kalimbubu kami, sembuyakna. Bage pe puang kami, terus puang ni puang. La sempat kam ngerana ras. Kami pe anak berundu, nterem nge la sempat ngerana ras, sebab langa kin akap kami katikana ia berkat. Tapi peraten Dibata jadi, la ita beluh sada pe ngambatisa. Bagem kerna Bapa David enda, ia berkat nadingken anak telu, dua diberu sada dilaki, kerina enggo njabuken bana. Bage maka ndai si cawiri, adatna alu cawir metua. Tapi bas wari si sendah, sekali gia anak berundu Tarigan mergana la rose, ula erban sade terjamah-jamah pusuhndu, bage kin nderbih enggo arih tersada, bagem gelah tehndu mbukuisa bas pusuhndu sekalak-sekalak. Seh kari paksana. Erbelas dage kam nandangi Tarigan mergana, kalimbubu kami, terlebih-lebih permen kami David bage pe ras turangku si tading rumah. Gelah i bas baban si mberat wari si sendah, beluh ia ngantan-ngantan ukurna. Bereken apul-apul, bage me ning kami erbelas man bandu. E me kuakap si terpeseh aku man bandu. Seh kari paksana ngerana kari sukut Tarigan mergana, je kari tambahina terjelasen uga kerna perdalan Bapa David. Ma bage me ngenca ma. Ya. Enggo banci bukuindu, kam si erjabaten. Ya, dabo.